Ekorigererigwa yonsi koreng'ana nemiaka na ebinto binde ebinge. Eh, na experience. So anyway, inche I advise opposition e, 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 e decision yabo yoko center on one flag bearer ebe scientific. Ese- Bakore research enga buna eye kabisa baamue based on figures. Numbers nchiana kong'ainereria my brother Doris. So, Bono omanyete ODM korora egokwanwa. Aye ODM eye nebwate Bono emechando Sifuna ning'o na ODM ning'o? ebwate emechando emenene sana. Think yaminchoire ODM eminchoreti. Eh, omochie timbotigeti Eh, koba. I'm telling you. Egasi ere ekogwa. Ekiagera gose korigereria Linda Mwananchi koreng'ana ne chisaini. Eh, Naende kwabategerete Edwin Sifuna ase baumeranete Matanga na Gachagua. Rigathi. Matanga nare baumeranete Edwin Sifuna na Gachagua. Mm. Onde Edwin Sifuna agatebete ng'a intomaete nonya nintwe ng'a eriogo rioka riokobua omopresident oro abisi bono iga nogocha amo twensi. That is it. Onye igobidi twaberane tiga twaberane. Unity of purpose. Naki Omogano oyo buna kwanya kwana igo orararia. Epeji ya kabere egazeti ya Taifa Leo. Aiga ase igoro ase epeji ya gatano rimo ase egazeti ya The Daily Nation. Gaki gokorerania ntigeranie amang'ana ayio echirisa echiresearch na ebinto binde, bono koreng'ana ne research naende yakorirwe, Professor Abraham Kithure Kindiki, bono ororekanire ng'a naende nere ore ase agaya naende gochia koba erunning mate ya Doctor William Ruto 2027. Yes, gatiga nabwate ekebarua kiokoreta chikura korwa Mount Kenya as we are speaking now. Eh, oboko oroboti nororo ase epeji ya kabere egazeti ya Taifa Leo. Omochando omonene nochie kobwata amasomo a bosa ase chisukuru chia primary na secondary. Oyo ndusi mono nyorete. Onye ebunge teri gochia koallocate 56.3 billion Kenyan shillings Ndio. gochia ase wizara ye chisemi erinde wizara eye enyare kogenderera gosupport free primary and free day secondary education Okay. ase chisukuru ime ase ya Kenya. Ntobwate free primary education na free secondary education Yes. in this country. Yes, yes. Iga amasomo mbosa. Capitation eria ekoruegwa. No tindagenda oo, tindagenda ase esukuru manye gose mbosa, igo ngokwana koreng'ana na amasakara na legal documents chia serikali. Okay, so ogokora korwa ensemo ya amasakara moino. Yes, na omogano oyo in fact buna ogoteba igaa. Tari amang'ana ya experience na Asante. Timbwati Mbuya bono gaki, mbuya bono timbwati tiga authority, nakura, asante. nakoigure, nakoigure. Oroboti oro rwa ase epicha. Yeah, so we are talking about 56.3 billion Kenyan shillings. Yes, babwate deficit I think uh, uh, like 70 something billion. I'm telling you. Chibesa The Ministry ya Education naro yaba allocated around uh, 422 point something billion. Of course, it's the highly funded uh, Yes. ministry as a budget. Yes, So bachi mba ba- ba- bamang'enke korwa ase NIS na defense. I don't know. Where are they going to get the money from? I just don't know, my brother. But there is money in this country. You are seeing it being spent. Okay. Thank Ase you. epeji eye eye nebwate omogano ng'a naki Professor Ayub Gitau Ndio. omweri oyo achoretwe koba omo Vice Chancellor bwe University ya Nairobi. E bwana bono chinyagitari igo chianyora chibesa goetania chibilioni ikomi korwa ase omoroberio o SHA gose insurance ya SHA eh, bono bagokwana SHIF, SHA ti- eh, obokorekano bogocha bwaba sana mm? Chinyagitari chiaranyore chibesa sana lakini naende amarwaire arorekanire kagoakanerwa sana eh, na amarwaire aye ayare chronic eh, narabeire gakoira chibesa chinyinge sana eh, Ntagete- ebituo chiribunya ne chimisano na ibere na ikomi na isa na ikomi na bitano bitato eh, bichinyagitari eh, nigo bie- bianyo eh, ase emitinyi ikomi yaetire eh, actually korwa omorobori oshagochaka Chibesa babeire bakoegwa ne chibillion goetania ikomi as we are speaking. Ah, metienyi ikomi, Egento metienyi moga- ikomi, mogano metienyi norora ikomi, ase sorry. epeji ya gatato aiga naende ntagete bono abanyene emegobani ase abanto bagochi baigosera gotegerera omogano oyo Hon biria otagete gokwanera? Nkere kere oro ngai yao omanyete ase abaigosi bakoba. Tegerera nkoerese. Akanyekire pi! Mogwakiri nare oyomo, Mm. mogwakiri oyo gakorokwa ng'a Kimtai Kinaro Kipchirchir. Iga asoerete gose asoerete omogobani okorokwa ng'a Hornbill, oyio gwakwana, Ndio. aria Rongai ime ya Kajiado County, Ndio. rigoso inki? Omowakiri oyo ekero omosani oyo abwate ebirthday, Ndio. ase emogoba omo ase omogobani oyo, bakoigosa nabasani baye, Ndio. omoaki chibicha bw'eklabu eke, agaaka chibicha agaaka omowakiri oyo nabasani baye rende buna bare merry, buna bako make merry. Ndio. Bagaposti ase epage yabo ya social media. Akabeka Instagram. Epage yabo, whatever pages chia social media platforms. Instagram nabo nkorora chikorarutwa. Nonya Facebook, wherever it is. Omowakiri oyo akagenda akabasoera. And by the way, richiko eri ndire aroro riko allow omonto apublish epicha yao without your consent. That is, that is interfering with your privacy. Yeah, nabo ogosoera omonto Yeah, akere. it's very Bono true. oyabeteretie ekegambero gegachika abanyene ehoteli eye baakane omowakiri oyo 1.5 million Kenya Clean money. shillings buna damages. I am telling you. Inki mokobekera chibicha without my consent? Yeah. Mwachisiareire gochia moino. Naende karama. Naende ekegambero giatebete iga, Edisclaimer eye erikire aiga monantetie ase egesieri abanto bagosoa ng'a nabo oraakwe bicha ende yonsi ng'a goikaransa iga you allow ng'a nabo ebicha egwakora nabo ogotwend it's not enough koba defend. So kindly go slow. Aba abakenya baansire kona kong'a kong'ainia mono siku hizi especially amang'ana ya amachiko nki egoteba abanto babere bagotrend issue sana ase emitandao ya social media maybe batamaeti rights chiabo. Kweli. Kaba omong'ora sana, ebicha ogopost tebasa gosingo out omonto omo akoimokerie egetambo kero you might go in for a lot of penalties. Kweli kabisa. Ase epeji ya gatato y'egazeti ya Taifa Leo eh, nigo toroboti iga ng'aki ebiama bono ebi ebinene biachakire gwepima chinguru chia gesiasa eh, ngokwanera ekiama buna UDA, DCP, ODM eh, Jubilee na ebinde ebinge so wameanza kujipima nguvu mapema. Amagori y'amaguta amayia buna araritigwe nigo are ase epeji ya gatano na kabere ase am- a- a- epeji ya gatano na gatato na epeji ya kianda ase egaseti iga ya The Daily Ase Nation. amagori achiete gesara Ee, ata ati- achiete gesara. naende omanyete chipetrol station nigo bachisiegete Baganyete egento getangaswe. Eh, baganyete iga Kende ikomi. gaki Kenya. Lakini why do you get ng'a ekero amago- amagori aya agokina, igo bagokina immediately, lakini gakogwa, igo bagoteba ng'a estock yaito teraera. Si ni Kenya yetu moja hii. Okay. Lakini uh, April eye ekero bakoraria amarigori ria amaguta igo bagoteba iga iga amagori aya gakoba effective saa sita Immediately. Yeah. eh, saa sita usiku Yeah. So ebinto So- biasiegete bigachete saa sita ya botuko. Eh, so, na nabo- initiate keri giatangaswa. Ekero April tari goteba ng'aki gakarakore stock eria enkoro Aya. tari goteba gento ekio So omonto onyorete oboeta bono na omonto konya obwate stock echiragorerete eh, rigori rire ense. Ebahati sana Onyorire oboeta buna buna abanto be diesel 46 Kai, 6 shillings. kai, kai, What are you kai, telling kai, us, kai. bwana? Wah! Egasi enkong'u sana. Egasi enkong'u. Bono tata igwa. Igwa! Abari engiya sana gochia ase abagaka baria babeire bakogayana, chiombe chiarire chibanda ogende ase omotureti. Eh, omonto onde amire ogende ase omotureti. Serikali bono yaakire esabu, yabekire ebudget ya 3 eh, around eh, ebekire budget abo ya around 3.96 billion Kera omotureti, ase abatureti bare Kenya omanyete mbabarire, bare chilifu emia emo na ikomi, kera omotureti bono end month goika achie konyora chilifu isato. Ara steep end gete. Eh, aga steep end gete bakoruga, otebire iga iga omoriki botambe ase wizara ya oborendi bwaime. I support it in totality. Eh, tulisema hii kitu kitambo Raymond, hata wamechelewa. Yeah. Eh, hiyo pesa ingekuwa imetoka the same time omowakili oyio gwateba eh, buna akaneti 1.5 million iga iga bakomoroka omowakili Kimtai Jinaro Kipchirchir eh, iga akaneti 1.5 million chia damages ase ebicha yaye kobekwa ase omotandao o Instagram Atarueti ibaga. Eh, atarueti ibaga eclub keria kia Hornbill ime ya Rongai Bono ntebie eclub eclub eke ngechi kogenderera gokora oboonchori bwabo because 1.5 gwake business 1.5 million Ego depend omonyene ning'o? fine of course yeah, yeah, Ego depend you're omonyene right, ning'o? you're right. Lakini sasa bang'a ne Ah, tokoyana tata. ogosieka Eye ogosieka oererani ekiagera oramwe ekoni mpaka ebinto bire igo 1.5 million is a It's a lot lot of of money. money, yeah. It's a lot of money. Abanto Anyway, inaki amaandalizi agenderete ime ye county ya Wajir gochia koarigania Madaraka Day tariki emo y'omotienyi o gatano nomo aria ase Eh, chinsemo chiria chia Wajir County nigo Yes. agendererete for the first time a celebration buna egochia gokorekana ase obogongo rwa Ah, North rirogo. Eastern Mm. Tigekorekana tiga baonchokana ne Kenya. Ng'o ng'ochagete ng'o introduce egento eke bono Uhuru Uhuru Kenyatta. Kenyatta Mm. Abanto bane bwana banyote chingoma chimbe eh, eh, ase obochori bwa Emurua Dikirr. Eh, ekero DCP bare koigosana na UDA. Oroboti oro nororo ase epicha ya kane gazeti ya Taifa Leo. Timothy gose nobwate kende kiagera gatigati iga ndoche ne obituaries chitangasire chinyinge sana iga iga lakini gatigati egazeti ngokwanerera amang'ana ng'a the voice born to teens yaani nchallenge ki egocha yaba ekero okonyora omwana omoke emiaka emeke lakini akonyora omwana what happens you know naki bagocha bakora oboreri bwabo Ng'aki age eria ng'aki koyeroka? Age ki eye? Ekero are omoke ata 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 tender age. Tender age. Yes. Egento Gokora ria side inke. Egento kiogokumia sana. Actually omogano obo igo nomorekerete iga igoro y'amang'ana Chitibi chire obwami. amang'ana amange iga iga igoro y'abasubati baria bastandirie out gokora ebinto bire very unique Yes. in terms of impacting the community bimorekere iga iga. I think oroboti ndore aiga eh, igoro ng'a ng'aki eh, bono obwoba bwabeire ekiagera chibesa echi chiobogotu echi inua jamii. Abanto mbare bakwete kare lakini mbararusigwe ase orodha eri bado abanto mbare bakobinyi banya koegwa ebesa eria. So which means ntobwati mochoko buya bwe database And ye we serikali. don't, we don't revise. Exactly. Yeah, revision tori gokora ye data na korigereria ng'a who is alive and who is not. Bono chibesa In chikonyakora. relation to Yeah. registrar of birth, births and deaths. Ekiagera ekero omonto akure nkoegwa ore death certificate. Yes. Which Osoa ase means- register. Yeah, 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 yeah. Which means bono obwenerete korusigwa ase database ye That serikali is ng'o why is eh, deceased. serikali etakire gokora revision every now and then korigereria ng'a ng'aki ng'o orure elist eye ng'o oroo. Okay, mbarai bagokora revision eyio? Serikali te Nonyorete omongwana ore korokwa ng'a Kennedy Kalombo Tole. Kennedy Kalombo Tole. Oyo noria eh, oitete omonto ase nyagitari ya Kenyatta. Bono onye eh, onye eng'usano nonya abanyagitari egochi koenekigwa enchera egendererete, then nabo arachi gotomwa South Africa gopima obongo. Okay. Arorwe gose mbuya are. Eh, kera omo kera omokagerwa bwa oboiti, oyio oitete omorwaire ase nyagitari Oria ya Kenyatta. ong'entete omorwaire ake Eh, koringa ase bworo. Kennedy Kalombo Tole ataenda kufanyia uchunguzi Afrika Kusini ikiwa madaktari wataendelea eh, kuvurutana namna hiyo. At the same time Uchunguzi wa kina. eh, ngwateba igoro y'amaonchoreria amanene buna agenderete ko- koenekigwa nokweroberia eh, igoro ya Madaraka Day eyio yabereire ang'e erachi gokorekana aria Wajir. Mm. Orogongo rwa North Eastern pale. So timbwati kende aiga gotiga abanto emerongo kianda igo basiretie amagima abo kobwatekana eh, ne ng'aki torakeroke dhoruba ni Kembugumbugu. kembugumbugu getindi Kembunga. Eh. Eki kiaigosete abanto sana eh, ase akorokwa ng'a Uttar eh, Pradesh ime y'ense ya India. Mm, naende ase ayio nigo agotebekana abanto abange sana bamenyete So abanto 90, emerongo kianda, tayari basiririe amagima abo. Oyo okabeire omowaziri bono ime y'ense ya Nigeria, moroke Sale Mamman, obwate emiaka 75, iga abegetwe echela na gosibwa emiaka erenga emiaka sabi eh, iga asibetwe echela kobwatekana no Nobokurumi bwe chibesa goetana eshiringi chibilioni isato chinukta ibere ne ense ya Nigeria. Kenya mtu atafungwa namna hiyo? Mm. Ero nigo igosoyokera eh, igosere iga iga rero Friday eh, ase amang'ana ya egesero gia chigosoria na abagosoria eh, Man City yaebekire naende pressure etimu ya Arsenal neye nyuma yokoyeigose etimu ya Crystal Palace igori isato ase rigena ria esegero So ni kufa kupona. So liwe liwalo Arsenal mpaka ebue emepira buna Ishinde twatebete. mechi zake zote Ebere. zimebaki. Ya, uchibusia. Ya mwisho wakishinda wata, wa, watagazwa mabingwa. Lakini motereria eyemo yoka Burnley tobwate eye na Crystal Palace. what? Crystal Palace. No, this weekend. Ere togochesa nero. Tari Burnley, I guess. I have to confirm here immediately. Ento buna ekio. Yango ni what about Burnley? Just Burnley confirm. mata ma ego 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 Rejinga, rejinga. Ego teredi pi. Ibaye tu. Ego teredi kio. Banyute kobaeresa. Igo Just confirm. igo badi yo eto omogano. Eh, okay. Singa e weekend eh, premier okay. Ndarora gose nkong'orokia era buya. Eweekend ye Premier League nero gose FA, I don't know, I don't know. FA Cup final ile kare ma Chelsea na Manchester City. I think. Okay. I So think, whatever the time, I think a game erase koba ororo Arsenal versus something like eh, yes, bono eh, etimu igoro Arsenal Arsenal timanyete Monday eye kare gochiesa by the way wanataka koba very sincere kera Manchester nebwate game ewi- ewi- eweekend Egekombe Naende- ekiao. Arsenal mobwate Burnley Yeah, lakini yeah. mwabwire kera Emirates more Eh, nkatoro. ero emo enga bwabwire bwabwire Ekero. Ano mwabwire iyo Na Crystal Palace. Crystal Palace bono ere gochia gocha Echibere lazima tochikong'onte. eh lakini Acha naona Arsenal ishinde hiki. naona mkibeba hili kombe Tafadhali na asante. itakuwa vizuri sana ba, manake ni baada ya miaka ishirini bwana From your mouth to God's ears. yes eh, wacha mshinde tu Asante. roho safi mate igera bige nteke sana kuikaa ase mwaikire mwire ligi Ase miaka yes. ah bana mta wacha mshinde hiyo kelele mtapiga itaisha Asante. we wish us all the best Lakini ntogokora ebinto bimwe mwakorete ari capital roundabout ekero mwatoitete. Anto bamani. Gaterese chuma mama eshere mama yeti Twende bana. ase chishere abanto abanto barabegeri Manchester United ora tokorobera ebinto Tokwanera isherehe ne chinyinge nse. eh tokwamua twokira ne misuma Ase gochanganya abanto. Eh, ishere ero turabwata obosibore bwaye tuingie kwa dondo Tunaenda wapi leo? Ala- ala ni moseti agatega gasero tekoira pi Ah, okay. mwaibere West Ham biari eye nembe Ah, yo motojarete n'omugaini. okay Yeah. Eh, mbere Yakonyire gere- ebinge. okay tuingie Yevaluki Kathiani Machakos County Machakos County. ndio Oyo kabere omugabane bwe county ine kiatete igoro. Haiwezi. Alfred Mutua Tambu ne kiaba. Haiwezi. akuna akuna Ona tata sema mui huwa mwema na saa zingine mwema anaweza akabadilika akawa mui lakini in this case mui huwa mwema omosacha oyo omo moigosi naende nomonywa bwanchete sana gotoka ase nyomba chiokwegokia okweroka ebingwa yogo- A chairman. a chairman yogodiri n'abaswati abange kiri weekend nokoigosa gwoka timaeti chibesa ng'a kiare gochinyora lakini ituko ndiri rikore kwe weekend Etengo. arateng'ekika nonya nokoigosa paka mambia aro aro paka bakomoteka arasoka torabusa makwere nainde abanto bare komoriri bakumi ng'a tata ragaki nekerage kiamwabe ekende Eh? omonkwano oyo koreng'ana na etabi yaye buna amanyire abanto bamaete ng'a tagokonyeka osirire brigadier monto taiyo okomanyete buya buna bwemanyete Yeah. nobody knows you better than you know yourself igo omonto otake kwerangeria omoku- omokutano aye bweka igo orabe omuya mono ekiegera mbwemanyete That will be a complete meeting. yes it will be a complete meeting buna gwatebire omonkwano oyo ase omosangererekano oyo omokoretwe na abasani baye basangererekanete amo abanto bagacha ase eng'encho yokorakwana amang'ana abo mbatagete gokwanera igoro ya omonkwano oyo ekiagera konyobeire ikarenge ekerondi kiogokumia konyosa omoiri pi etabi yaye yaani yachire ebirengo binde gesara igoro bakarora tagokonyeka kobagenderete kono gokwana abande mbare bare gochuta ing'ana ria nyasaye onde okwana ekebungo eh, Abasacha boka. eh, abasacha boka barenge in fact onde orwa ogosemeri korwa moino onde oteba gento ke ng'aki togokonyeka gochia bosio but oria achia koimokia okoboko bamodismiss ng'a aye kende nkiyo orakwane togokwana aye kira Kwanza naikwaboka ko. otherwise ntomanyete ng'aki gwacha rero lakini ntokoma kara aki aye kiri kiri ng'a yaya Nimbwate ing'ana ngokwana. nimbwate egento kere ime yane Konyo ntaete konyo gosoa. obekire kende eria gokwana. Yarenge. Erogi aruseti yoka Oh. Eh. Eyo morango. Ora omogwaro oyo baete bakamodismiss yange gatano. Finally bono manyete nkoimokia okoboko bakakwanyara gwatenenire. Ekero kwangire koigwa. Eh, ibo bono agateba ng'aki koboko kwane motari korora bono. Aga agatenena straight. Mm. Kasimama. Keratenena. Tafadhali nipe muda Bana na nisungumze. kitu hapa. Kinachoma roho yangu nataka nitoe eh, iniondokee kabisa. Ase egekare ase amasikani amanene, ibwate akakararete gokwana. Mambia oro rero orakwane gento eki buya ekiagera Nabo namwega tinkonyara. Eh, tibese ngotindoka Tindi gwesigeka binto taikonyara. Eh, gaki. Bono omonkwana oyo agatenena kinguvu agakwana egento ekemo iga. Agateba tiga omonto oyio akwane Eh, gotuka tiga akwane, akore. tiga akwane gaki, tiga akwane. Agachaka iga. Nonye narigiri ribaga eri ase egeka mbuya mono ase enchera yokoring'a. Namba koribetereri lakini mbuya mono ekiagera mwanchire nkwane. Igo mware gonkania ase eng'encho momanyete tingotwara gento, na ebikoru biane, igo monchachete tayari, monacherete ekina. Lakini ntagete kobatebia rero iga, Teibo. buna more aa, inwe mwemanyete buya kera omonto. Na inche koreng'ana na okwemanya kwane, Buna naikaransete aa mwakwanire sana amang'ana amange, emeeting yane narenge insaa. Nabwatokire amang'ana ya egoso enyinge, natigire ebinyugwa ebi, tingotoka nyomba yokwegokia nonya ne rituko erimo. Tokoumerana gochaka e- e- engaki ende, igo moranyore nkorandia, naende nimbaranderie. Mongwana oyo tata agatoreka korwa rituko erio. Tanya koyanywa mpaka rero, tanya gotoka nyomba y'okwegokia, bono igo oikire ekerengo ki'oborisia ase ekanisa. Nimpigie makofi. Omotoereru kweli kweli, Ah, nimpigie makofi. naende abanto igo basinyire ng'a ki, oyo nere oria indeed. Bono abanto bakorire chingaki chiabo chinyinge kona gosoma omonto oyo buna are, baganyete agwe, but agenderete gokina na kogenda ebirengo binde. Wakorire? Ee nakorire. Two quick things. Right. Korwa ase omogano oyio. Point number one. Ndio. Sometimes ekero okoba broken in your heart, sometimes ekero okunga gwasionokire nkoro pi. Mm. Tiga ebe moment yao okwerangeria ase omokutano. Ndio. When you have failed it should not be a moment in your life bono ekero okong'ea koragereria abanto you know na goblock abanto chisimi na goteba abanto ng'a naki bagotigire gwachandekire no! Tiga egopushe ong'e korengereria na komanya Dudus I want you to listen to me keenly tiga egopushe ong'e korengereria ng'a nki mbwente nkore from here. It was at this moment omwana omosiru anyorete egento eke ekaba right. Oigosire. Bwenyorire ase chinguru egati. It is until nothing would have happened by the way onye aterangeria mokutano. Kia monto aigure He would komoyia. have continued being there. Yes. Lakini akerangeria mokutano agateba ng'a lakini ngate nkaseito ebinto mbiro ebikong'u naende tekong'ira gento kenene nokoenda tu ntebi tata ng'a bere mbe omoriku tu ndare noe ngeso naiga mbarabara ase abariku bakorara lakini I will have a better life than what I am having right now here. Ebinto bigachenchi korwa ororo. Ng'a oyo oraire nyomba obwesiekererete oo ng'a abete heartbroken moiso onde. Let it be a moment of you evaluating yourself and calling yourself to a meeting. In fact, it could be Nyasaye ore gogoeteria egento giacha gogoita gochibosia. Egento kia omoerio omokutano oyo ongokeirie. And probably maybe that is why omonto oyo aigete aga- aga- agachenchi bweka mpaka akobete rigaki ng'a nkwane monto oyo omoinyorete. Monto taiyo omokwanerete specifically. Igo baroche ng'a tai- taisaini gento kende Monto tabwati. monto taiyo ore komokonda emong'aye tiga amarwa ase erieta ria Yeso nakoragereirie, ekerecha kere ime yao kerwe ororo. Nobody addressed him. Monto taiyo orande tigere omongwana oria. Yes, people were discussing ebinto bweka omonyene bikamoconvict. Tiga go address abanto directly. In fact nabarandi bakorania emekutano ya amatanga rero aa nkwana aye. Rero Friday. Tiga gochibwa abanto aye randi Yeso. Rore rore mbebweka nokorwa. Nokorwa. Aye randi Yeso boria aye. Tebia abanto igoro buya bwa Omonene otogotebia etari yaye rire riria iga. Omonto omonyene bakoba convicted. Mbo address omong'wana lakini yeye tekamosamba bweka omonyene. Because Mbweka. it was very honest. Iwe bakagatera. Nabo yareke ekero. Bakagaterera igoro. Baigure. Eh. Omorani omaye koigosa chinsa ibere ateneine, akoigosa igoro ye chifamiri buna chigendererete chiabanto. Ayerandia. Especially ase omokutano omanyete mbuya gokora bo ekero omanyete abanto ene ekanisa eria onarete botambe yago aba abashirika baria ba botambe. But omokutano ore ore natural omonto nare aotana gochia kanisa, omonto nare aiga ore pagan completely, omonto nare gotari gochia kanisa eyio ogochia gochia eng'ao. Yaani omwochogano. Number one tiga na amang'ana ya chidini gochivamia. Ng'a eye nere ere buya, eye nere etari buya, no. Tiga omochando buya. Number two, randi Yeso because Yeso nere common, naki ndatebe, eceiling neyemo twensi togohit. Naende ase Yeso oyo omaete twensi igo toreng'aine. Amina sana. Eye nere equalizer. Mongwana oyo echenji yabete. Nkaete nomorisia saii, nkaete ng'a nabo abaise goikera ekerengo ki'obopastor. Paulo ase nare nere arandetie boigo abanto bagasambeka chinkoro boka abanyene, bakerwa bagateba tobatise. Toire amache ime. Yeso oikire ase okorora nere totagete tomanye. Benson Ayenda agoteba ng'a gwategerera ekero ogotebiwa egento kwaba keen. Aye gwatebiwa ngotegerere keen. Omanyete ebwebete ng'aki chikamera chire. Abaigwa caught off guard. Gwategerera egento kere nataka konotice geke. Nabaya. Naraureria ake gwateba karagororoke egento. Lakini brigadier, Yeah. eh, tiga ngotebi rero nonye timanyeti amang'ana ekanisa buya, na inche ninchio, tingocha koira geka koreng'ana buna nainche nkona koi buna buna nkona koi Buna gokwanerwa ore. Eeh, omonto nabo nkona gokwana bare ebinto mbire bikona omanyete nkoenda ande ase gete nkoeta na nanyora ekebungo gete nagenda nakio, Yeah. nkona gokerigereria kobwane nanyora ng'a nkona gonsuki kere enchera gete. Lakini. Kanisa omanyete tebwati tebwati machiko makong'u, tori goitwa iboko, tori koba discipline ng'a nkwanyorwa, monto taiyo ogogokasia in any way, igo okogenda ekanisa na obosibore bwao ng'aki, igo ntagete kogenda ntoerere, manye igoro ya omonene na ngokora binto gete. Nerure. Nerure. Lakini ekanisa eye yaonchoirwe, yabeire nonye mokonyeroka ekeonga, na ekeonga buna egekong'u. Timaeti ng'a ng'aki kaerabe, tindi gojaji inche onde, tintageti kobekera onde mamocho lakini ekanisa ya abanto banyorire banyorire ebirengererio gete korwa ekanisa, mpaka baambire goteba ng'a bono ekanisa naende ng'aki yaonchoka ekaba. Abanto ba ekanisa babeire abatindi Hostile. kobua abanto ba ense. I'm sorry to say. I'm sorry to say. No, why you sorry? Omonto akorwa ekanisa eh, lakini ekero okomokombera na omonto otari koyechia, oyo otari gochia naende atagete agotegerere buya ake, inwe tiaragokonye bwango. Abwo nabanto bakona gosanga nainche experience. Lakini mbatebi rende, Bakona gosanga naye. Eh, bakona gosanga nainche. Mbatebi ase ekanisa more tikonyara korespond, ekera moino aande. Nkanye ntamboke ensoo, inyare koba Tware experience. Tware experience bache kobairaneria gaki. Abanto ba ekanisa timanyeti gose egento nkere ekeene. I'm not accusing anybody. Baria bataka gosanga ekere nkere buna nkoborigwa amaborio. Togokora egento eke na amariko. Kora siri egento eke togende. Matayo isano ikomi na isato. Matayo isano ikomi na isato. Koyesoma ore? Timbwati Bibilia iga. Eh, nabo nko- Matayo irenga? Isano ikomi na isato. Eh, nero nero Matthew. eh. Matthew. Matthew, eh. 5:13. Matthew 5:13. Ndiangenda ase obwango. Nasema jambo Sema hapo iko. kidogo tu sana. 5:13. Ya tumalizie hapo. Eh, yansome gaki. Eri usi. Eh, Okay. Inwe nomonyo bw'ense, korende omonyo korasirie obwansu bwaye, ninki orabekwe bwanse? Togwenereti gento kende otatiga ogotugutwa isiko, otiringwe nabanto. Ehe, ikomi na inya. Inwe nomobaso bw'ense. Iga bagoteba ng'a omochie to- to- Omochie tobis- tokobiseka. Eh, omochie tokobiseka kwa- Ekero kwagachire ase egetuna egetunwa. igoro Eh, enyomba yagachire igoro aria Yeah, naende natwe tekobiseka. omonto onde ng'a aria ase enyomba eria to- nabo mbwango ekororekana Yes. Netaya gochinse. Eh, eh, ng'ende baka ikomi na isano Eh, gochinse ngotebera egento igoro etaya. Nonya nabanto tibagotongia etaya na koye, na koyemumeka negetonga, Aha. korende nigo bakoyebeka igoro ase ekebekerero ebae oborabu bonsi abare nyomba ime. Exactly. That is the life of uh, a Christian. Aba togoteba bare chikanisa aba gwateba ng'a bare hostile. Kara tiga nkorere ikomi na isano. Togende riso chiarire. Okay. Togende Kora. Na omobaso oino Ehe, tiga obare. Obare boigo ase abanto. Abanto bamotogigwe. Goika barore emeremo yaino emiya. Batogie. Batogie Iso oino ore igoro. Barore emeremo yaino, lakini batogigwe. Tiga, Nyasae. Genda pi twakorire. Nachire. Aba bare Aba bare nsa. Eh. Barore emeremo yaino. Gaki. Tari emeremo bosa igo, emiya. Emiya yaino. Erio bamotogie ng'o? Oyo ore igoro mono. Oyio oyo Tata Nyasae. Yes. Amina. Nyore egazeti yayo ya Taifa Leo eboyie omoranda ambange ase enchera y'oboikeranu. Gazeti ya The Daily Nation ebwate amange omwanchi omotegereri. Eh, genda obange amang'ana amaya enche ng'a nimbwate abageni aiga. Avenues. Eh, avenues. Okay. Gocha bare aiga in a short while. Eh, tokore chinkwana chi'emo ase eyemo. Omwanchi omotegereri tobase gochianda are, ekere ase egeke egeke sana kere bosio, abageni ngosoa bare aiga ase estudio, eh, erio tonyare koba togokora chinkwana chi'eyemo ase eyemo. Acha niende. Egira toregekone. Endereria. Reka ikumi na isano na ibere omwanchi omotegereri chinsa ibere chia bono mambia. Eh, mbwatoke ritangaso erimo iga iga. Ekero nkoirana gocha nkoirana na abageni eh, korwa ase institution ekorokwa Avenues. Naomba usicheze mbali. Tafadhali tuingie madukani. Bono mechando ki eye nanyorire ne chingoko, mara ebichuchu enchara yabinyarire chingoko chiane, timbwati endagera ngochia. Inki bono okonya kwemurunganeria? Bono aye toramanya ng'a amang'ana achire amaya gusii iga iga. Ecompany ya Kitale Industries yaretire chindagera chikorokwa ng'a Faida Feeds ime ya Gusii. Chindagera echi buna bono chindagera chia chick mash, layers, growers, echio bakoonia ase rigori ria inse kabisa. Nonya neye endagera y'etugo yonsi pi mbabwate. Inki otatarera gochia ororo, egere naye onyore endagera eye iga oe chingoko chikine ribaga okona gotwara stress ng'a chingoko enchara yachitire. Kitale Industries nigo bono bakoroseirie endagera engiya ase etugo yao erio gokina buya. Endagera emanyekaine buna Faida Feeds. Enyorere chindagera buna chick mash, duck crumbs, broiler starter mash and crumbs, growers mash, kienyeji mash, layers mash and crumbs. Tarera Faida Feeds ime y'omochie Bosongo, ime ya Mahitaji Discount Limited opposite Aga Khan Hospital, mbaro bare negeita kia emergency. Ime y'omochie Magombo, banyore ase echiro ya Magombo ime ya Nyong'ora Wholesalers. Boigo nabo okwenyorera chindagera chia Faida Feeds ase agrovet ende yonsi ere ang'e nasore. Ase amange, kwana na Mahitaji Discount Limited goetera enamba 0790637896. Naboigo Nyong'ora Wholesalers goetera enamba 0710833817. Faida Feeds, endagera engiya ase rigori rire rigiya ase omotugi. Kisii FM, enka y'omogusii. Omoroberi omominchori ime y'enka y'omogusii. Isaki nyang'wono nyabinde, korwa abamachoge iga ri'omochie o Nyagenke. Isaki nyang'wono nyabinde, korwa abamachoge iga ri'omochie o Nyagenke. Okoiborwa kwaye nyang'wono, mwaka ishirini na saba iga ri'omochie o Nyagenke. Iga ri'omochie o Nyagenke. Abaibori baye nyang'wono, nyabende bondabu na mama omwabo orabera, bamura bamwabo oino Simioni nonduso eh, eh oino Simioni nonduso. Abaibori baye nyang'wono, nyabende bondabu na mama omwabo orabera, bamura bamwabo oino Simioni nonduso eh, eh oino Simioni nonduso. Obe 1939 akagenda nyangi na 1948 akanywa amakara ni omosubati ebigaeri omosubati ebigaeri obe 1939 akagenda nyangi na 1948 akanywa amakara ni omosubati ebigaeri omosubati ebigaeri. Joyce Nyanchoka Chae, Labani Kamoto, Davidi Maoto Noronyi, Ejosibi Nyonkeo, abana bamwabo banchaine, Eh, abana bamwabo banchaine, Mayanda. Enyang'ono nomwalimu orenge agasomia abana, abana bonsi baetae. Sana sana sasa hatuwezi kusema ya kwamba tuna mfadhili yule ama tuna mfadhili yule ambaye ni mkulima mwenyewe but wanafaidika kutoka kwa wale ambao tunawa wafadhili. Kwa mfano wale ambao wako kwa agri inputs, wale wanaouza kwa agrovets, agrichemicals, animal feeds, watu kama hao. Pia kuna wale ambao wako kwa biashara zile za kama cereals, au pia wanafaidika. Kwa wale ambao pia wako kwa poultry, wale ambao for example wananunua kwa wakulima alafu wanaenda kuuza wenyewe kama mayai. Wale wanunua maziwa wanauza maziwa, hao wote tunawafadhili. Alright. Na vile vile kabla tujatoka kwako niende kwa swali lingine. Kwa haya mambo ya ufadhili, unajua watu wengi wakisikia ufadhili especially kutoka Avenues, watu wengi wanafikiria juu ya Agrovet na mambo ya cereals vile umesema, na umezungumzia maziwa. Labda kwa upande wa maziwa, manake Agrovet tunaelewa kwamba mtu anaweza enda kwa distributor akachukua bidhaa zake na mkaenda mkalipa pale. Sasa kwa upande wa maziwa hii inafanya namna gani? Kuna wale ambao wananunua maziwa kwa wakulima. Ndio. Sasa hao ile pesa ambao wanatumia kununua kwa wakulima ndio ndio tunawafadhili. Sisi hatununui maziwa kwa mkulima. Na kuna yule ambaye yeye kazi yake ni anakusanya maziwa. Alafu aidha anapeleka kwa kampuni fulani ama anaenda tena anauzia wengine. Ndio. Ama anauza kwa mahoteli, ama mahali popote pale ambayo yeye pia anauza. Lakini kwa sababu wakulima ni wengi na anahitaji pesa nyingi na tena demand yake pia ni kubwa pale nje, so tunamfadhili yeye ili apate pesa, alafu hiyo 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 mkulima apate pesa mzuri. Ndio. Na yeye pia apate kusatisfy ile demand yake ya wale wateja wake. Alright. Bwana Ndiso, labda kwa faida ya msikilizaji, unajua kwa tukizungumzia stockist, stockist yeye tuseme kwa mfano yeye ako na Agrovet, anaenda kwa mfano Enochem. Yes. Akitaka tuseme anataka bidhaa za 1300. Nyinyi kama Avenues mnalipa distributor. Yeah, tunalipa Alafu distributor. anampelekea. Yes. Sasa kwa upande wa maziwa hapa ndo kwa sababu kuna wakulima wafugaji na wangependa kuelewa hili. Mimi sasa kazi yangu ni kununua maziwa. Labda tuseme niko na mahali fulani wananiletea maziwa mimi. Alafu mimi wakishaniletea yale maziwa naweza ipeleka kwa kampuni fulani. Sasa mimi mkinifadhili mimi, ili angalau nipate kununua kutoka kwa wakulima. Yes. Sasa mnanipatia pesa cash ama ama mnaenda mnalipa wale ambao ni wenye maziwa? No, tuko na mipangilio ambapo pesa itakufikia. Wajua wakulima ni wengi. Ndio. Na hatuwezi kwenda kuwalipa kila mtu pale ili akuletee maziwa. Kweli. So hapo kwa hapo sasa ni wewe tutakuwa tunakupatia ile hela ya kwamba uhakikisha kwamba wakulima wote wamelipwa. Yeah, so hela itakufikia, lakini kuna mipangilio ambayo tumeweka kuhakikisha kwamba hiyo hela haiendi mahali kwingine, inaendea kwa wakulima. Kulingana na maelewano yetu. Because we are monitoring, tunataka tukujenge. Ndio. Ni kweli unajua Avenues haikuji kureplace ile pesa ulikuwa nayo. Tunataka tukuongeze nguvu. Kwa sababu wewe umekuwa ukifanya hiyo biashara hapo awali. Nikapata upungufu fulani, mnakuja kunipiga jeki. Yeah, hiyo ndio kazi ya Avenues actually. Kwa sababu tunataka ya kwamba wajua kuna wakulima wengine ambao kwa mfano wa maziwa hawana mahali pa kupeleka maziwa. Kwa sababu wewe mnunuzi hauna ile hela ya kutosha. Lakini sasa ukiwa na ile hela ya kutosha, na kwa sababu demand yako pia iko juu, wale watu wanaotumia maziwa ni wengi. Na wewe mwenyewe kama huna pesa nzuri hautaweza kuwafikia. Ni kweli. Labda kwa kumalizia, tuende kwa Douglas Bosire. Unajua ni swali ambalo limeibuka sana kutoka kwa wasikilizaji wetu ambao pia ni wafanyi biashara. Kuna hawa mama ambao wanauza mboga, kuna majamaa ambao wako na duka zao. Unapata kwamba mimi ninalo duka ambalo lina stock nzuri, na mimi stock yangu inajulikana natoa wapi. Labda naenda Nairobi kwa kampuni fulani niseme nachukua bidhaa, wananiletea mpaka kwangu. So mimi nina distributor wangu. Lakini mimi si deal na mambo ya Agrovet, si deal na mambo ya maziwa, mimi si deal na mambo ya cereals, lakini na duka yangu nauza bidhaa zangu, lakini nazitoa mahali fulani ambao distributor wangu anajulikana ama supplier wangu. Je, mnaweza mkanisaidia vipi? Labda ungekuwa specific bidhaa kama gani hizi general Eh, soap, mimi ninazo mafuta ya kupikia ninazo sabuni, nini? sabuni hapa sukari barandisho niko nazo nyingi duka yangu kubwa ile license tuko nayo Ndio. ni kufanya biashara ya ukulima tuwe na wakulima ndio the agribusiness right agribusiness ndio ndio kazi ile tunafanya Mhm. so sisi hatutaingilia maneno ya sabuni maneno ya sukari maneno ya nini tuko tu hapa Eh. ingawaje uko na distributor wako ambaye anakuletea ni kweli Mhm. lakini sasa katika hiyo nyanja tuko maliza na mama mboga manake yeye yuko kwa hiyo che, hiyo chain mama ya mboga, agribusiness. mama mboga yuko kwa hiyo chain yes. but tena kulingana na design ya biashara ile ambayo tunafanya Ndio. Kama tutampata okay tunawafadhili mama, mama mboga but kama tunam, tutampata ako mahali station permanently hapo ndio unaelewa tunaweza kuthibitisha kwamba hii biashara ni yake kwa mfano kama ako na license Mhm. unaelewa ndio ako na yani yale matarajio ambayo tutakuwa tunataka kutoka kwake Mhm. E, ama unajua sasa hatuwezi kufadhili wale ambao labda wamekaa tu pale nje Ndio. si hati hawafanyi biashara ya, ya ukulima ama Mm. wa, ya, ya nini ya agriculture agri, agribusiness but wanafanya lakini pia kuna yale mambo ambayo lazima tuwe tumeangalia Ni kweli. ndio tuweze kumfadhili kwa sababu kama tutakuwa ameweka kibanda pale nje kesho anakuja anatolewa tutampata wapi Alright. yeah. Sasa tulia hapo hapo nitarejea kwako na swali lingine lakini wacha niende kwa douglas bosire douglas mm-hmm. maete gento nkere iga naende kegocha giasumbua abanto sana bono ekero mwa mwaira abanto chiloni echi nonya muri kobabesa cash mwabakanire mwaenda ase chidispira mwabakanera mwabakonyire in any way ine nkobaa more naende megeri ande eh? Do you offer trainings ng'aki omonto agendete agokora ebiasara ebi eh, kero kende mwamoire ebinto gete mbichieti eh, amechukua bidhaa fulani ameenda kuuza hiyo season labda kama ni upanzi uliisha eh, ako na mbeu nyingi eh, hawezi rudisha pesa kwenu kwa sababu bidhaa zake zipo zimekwama ng'aki mogokora gaki bosire erinde mwa abanto bacha gokonyeka Actually ng'omorari gwakebekire buya Mhm. Intwe maybe ekero togokora financing yaito maybe twanyorire omotecha twamotomire ase twakorire all what is necessary Yes. twaikire bono ase tokomofinance Right. Intwe ntori gotebia motecha ng'a kende opick maybe what binto binde bionsi oire oche koonia. Mm. Etokoadvise omotecha twamoe twamotebia etotebe toende according na eseason yaino ng'aki ekogenda. Mm. Ekero onye na eseason yoko maybe yogosimeka, nabo tokoadvise na omotecha twamotebia bono eye na eseason yogosimeka, ira ebinto ng'a amoyo, ira ebinto ng'a ebituma biogosimekwa, toroche ebi nabio ebinto biranyare kogenda bwango. Mhm. Maybe ase specific time maybe eperiod yaito aranyare goakana Right. omokopo oyo. Mm. Naende nkonyora ore we are out of season, okonyora ng'a bono iga toroche ng'a bono iga. Yes. This time ng'a bono iga gose iga iga okonyora ntori ko ntori gosimeka. Yes. Bono iga iga ngocha twa twa-advise ecustomer, Mhm. twamotebia onye twakoire maybe twarorire limit yago ekoisaine ase maybe ase ebiashara ebi biago is 100,000. Ndio. Egento torago-advise if you need this facility, Mhm. go and pick those items. Right. Chiranyare kogenda chiri chibwate demand at the moment. Mm. Maybe eseason eyio igeko ng'a ekonya gosuka, nabo togogotiga onye obwate limit totebe ya 100,000, we Yes. can advise the customer go and pick those things chiri chikoenda bwango na chibe chia 50,000. Alright. Anya kokora ki? Anya kooni. Naria aranyare koirania eloan eye. Mm. Maybe in the season now he can utilize that limit yonsi. Alright. Ekiagera ekero anya gotumeka elimit, ng'a agotumeka elimit eria kidogo, Mhm. ase ekampuni yaito nkonyara tore kokora ki? Komomentera elimit onye kagoakana buya. Alright. Bono kagekon season, nabo akonyora elimit eria yabeire enyinge, So anyare bosire gotumeka gokona enene. chake ekero naigure egento napikirie abwo. Mhm. So ase eclient buna buna mwamoa eloan airani bwango tari gokwama igo ako ako increase chances chiogokinia eh, the amount of the loan akoegwa Naboigo. so in short nkorumore trainings Yes. asante bwana ndisio Yes. uh, kuna swali ibuka Yes. kwamba mimi nina agrovet Mhm. kumaanisha kwamba mimi ni stockist Yes. Eh, kwa mfano nachukua bidhaa zangu pale Enokem unajua eh, mmeni- mme- kulingana na ule ile tathmini ambayo umenifanyia na utafiti wenyu na vile mmeni eh, mmenihoji mmepata kwamba na qualify kupata loan ya 300,000. Mhm. Eh, na inafaa mni, mnilipie pale Enokem, Yes, sio? ndi kweli. Sasa nauliza ninapoenda kurudisha hizi 300,000 jamani, manake hamtataka 300,000 juu ya juu juu pale lazima mtake nirudishe na ka interest fulani. Ndio. Aka ka interest, labda kuna msikilizaji anataka kujua rate zenu zinakuaje? Rate zetu kwa wale mastockist ni 0.23% per day eh? Mhm. Tuna charge interest per day na ni very very friendly. Yeah. Okay. So pia umeruhusiwa kuchukua kwa muda wa mwezi mmoja, miezi miwili ama miezi mitatu. Yeah, so katika hiyo hali ni wewe mwenyewe, kwa sababu pia sisi kama Avenues tumekupatia ile room ya kwamba uchague. Ndio. Yeah. Na remember tuna ile hali ya kwamba unailipa inachajiwa per day. Inamaanisha nini? Ya kwamba nikiichukua kwa mwezi, kwa mfano kwa siku 30, hizo siku 30 ambayo nimechukua nayo, nikilipa mapema, kuna ile interest ambayo, okay, kwa mfano mara ya kwanza si nitakuwa nimehitajika, tuseme nimechukua 1,100. Ndio. Bidhaa ya 1,100. Ndio. Nitahitajika kwamba nilipe na shilingi 6,900 hapo juu yake, ambayo ni pesa manageable. Kwa sababu Kwa muda upi? Kwa muda wa mwezi. Mwezi mmoja, Mmoja, eh. ndio. Kwa sababu unajua kwamba ni kama haukuwa na hiyo pesa. Mkweli. Ni mtu amekuja, ni kama kwambia ndugu, acha nikupatie hii pesa, wewe fanya nayo biashara. Ile kitu utapata pale juu, chukua yako na ile kidogo yangu pia unipatie. Alafu tena ukimaliza uje tena nikuongeze pesa nyingine juu. Unaelewa? So tuseme ya kwamba pia tunakupatia muda ya kwamba ukilipa kwa siku chache chini ya ile siku ambayo tulikuwa tumekubaliana. Ndio. Hapo sasa ile kitu ambayo tutafanya ni kwamba ile pesa ambayo utakuwa umelipa zaidi tutakupelekea kwa oda yako ya pili. Ndio. Ina maana ya kwamba ukiwa umechukua tena oda, tutaangalia kwamba ni kweli hapa huyu mtu alikuwa amechukua kwa mwezi mmoja, ameshalipa hiyo pesa yote na amelipa hii pesa chini ya mwezi, labda siku 15. Sasa ile nusu tupeleke kwa hiyo, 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 hiyo interest tupeleke kwa nini inayofuata, oda inayofuata. Asante sana. Labda Bwana Ndiso, unajua kuna kupanda na kushuka. Hapo ni kweli. Sasa tuseme mimi kama mteja wenu, nilipanda vizuri sana lakini nimeshuka. Sasa nikishuka kidogo nimelemewa kuwalipa. Unajua? Kwa sababu ule muda ambao tulielewana nilidhani kwamba nitapata hela nirudishe vile tulifanya makubaliano. Lakini sasa nikiangalia bidhaa ndio zipo, mmejaribu kunibadilishia bado ni kama zimebaki, haziendi, na muda ndio huu unayoyoma, na nyinyi kama Avenues mnataka zile hela, na mimi ndio huyu sasa sina namna ya kuwalipa. Sasa mtanifanyaje jamani? Ama mnarudi pale kwa distributor? Si hivyo. Unajua, wakati wote ambapo tunafanya financing, Ndio. Kuna ile advice tunapeana wateja wetu. Ya kwamba tumekupatia hii limit ya pesa, ni wewe unachagua jinsi unavyotumia. Na wewe by the time tunakuja pale, ndio maana tunasisitiza ya kwamba tunafanya na wale ambao at least wamekuwa kwa biashara kwa mwaka mmoja. Ndio. Kwa sababu umeshakuwa kwa biashara kwa mwaka mmoja na zaidi, umejua kona zote za hii biashara. So kwanza ikiwa utakuwa umelemewa, sisi tuko tutaongea, tutaweka maelewano ni vipi pesa hii italipwa. Unaelewa? Ndio. Uende ukawa kulemewa iko. But usilemewe na uende sasa umeingia mitini huko umepotea. Potea. Unaelewa? Watu wetu wako ground. Ndio. Yeah, so unakuja tunaelewana, tutafanya namna gani hii pesa ipatikane. So tutakupatia zile terms mzuri ambazo zitakuwa zinakusaidia na wewe pia uone kwamba ni kweli ilikuwa hivi na hivi na tumepangana sasa ili ya kwamba hii pesa ya watu wa irudi. Unaona kwamba mtu akikupatia pesa na kuna maelewano. Ndio. Hatutaki ya kwamba tukupatie pesa ya kwamba sasa tuwe tunakutesa ya kwamba unapotea. Unaelewa? Nimekupata Lakini vizuri. sasa tunataka ya kwamba pia wewe mwenyewe kama mfanyabiashara ujue ni bidhaa gani zinaenda kwa wakati uliopo. Wakati unanunua. Kama unajua kwamba sasa hii si saa ya upanzi, usilete mbegu, usilete mbolea. Kama wajua hawa wafugaji ndio wanatumia dawa sana, Lete hiyo. Alright. Yeah. Asante sana. So lengo lenu hasa ni kuinua, ni kuinua. Kuinua, yeah. Hamna lengo kwamba mtu alemewe, hamtaki hamtaki hivyo. Ah, ah, no, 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 no. Mnataka mtu ainuke. Na wajua wajua okay, wajua ndio maana tunasema ya kwamba sisi hatupatii stockist pesa. Tunaenda kumnunulia bidhaa. Kweli. Wajua pesa mambo yake Hela mengi. mambo yake hatari, najua ni mbaya. Nikiweka pesa kwa mikono yako kama hata ukiwa mfanyabiashara Ni kweli. kuna zile zitaingia school fees. Hata kuna zile zitafika mahali ya kupigia mwili pole. Bado utasema hizi nyingi kwanza itoe tano kwanza. Angalau zitarudi bado. Niburudike kama leo ni Friday. Ni kweli. Leo Members Day. Bwana Douglas, unajua pia yapo masuala mengi sana ambayo tunayazungumza. Naenda yone kero kwa neke kusina boko bibeka boronge. Wana motara ruona ya chironi ekimokorwa, motara finance stockist yaba. Iko mo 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 kumbera na seji distributor gosenkora agenda mora se stockist ground bwana. Douglas kwa manyanga ki omonto onekera nabwate agrovet gose garure emeteime. Atagete tomoe tomoe binta chigochakera. O, naende ekero omwache onye mwachire ground ine mobwate mobwate chingaki chiria omonto abeire ase oboonchoreri obo ile time ambayo mtu amekuwa in business, unajua kuna ile limit kwamba wewe lazima ufike kwamba iwe umefanya miezi fulani miaka fulani ndio qualify kufanya na sisi. Egento egetang'ani omorari gwa ng'a kwaborire swali rigiya igo, intwe before totarago finance kama avenues, egento nkere egetang'ani tokorarigereria. Egento egetang'ani ebiashara ebi biago goika bitware permanent structure. Ase intwe kama avenues, kero tore maybe torache goku access tokonyore tomanye ng'a ebiashara ebi nebia nebiago. Ndio. Na ebiashara ebi goika bitware license. Ndio. Na ebiashara ebi biago goika tokore ki? Goika tokobori egento kende nko kero togo goko finance ebinto mbire tokorigereria ebitang'ani ng'a ebi nakobori. Permanent structure ya ebiashara biago. Egento kende goika torigererie elicense. Elicense egotwenepo twamanya ng'aki have you been in this business for more than 12 months? Igo kero togogo finance intwe goika onyarekane kwaberera ase ebiashara more than 1 year. Eki naki egento kende. Na egento kia gatato nkorigereria tore goika togosabe ID. Kitambulisho. Kitambulisho. Ndio. Tomanye ng'a nawe omonyene bwa ebiashara ebi, ase ng'aki ore iga iga. Na egento kia gatato nkorigereria tore KRA pin ya customer. From there ng'a kwabore morali intwe mostly nko visit tore e client eke. Nkoenda muri ground. Nkoenda tore ground. Twamanya ng'aki maybe onye ne stock yaye ng'aki eng'ani. Nko access tore. Twamanya gogo finance. Ntogocha iga to omotonyo tokonyora iga gose emete ime tochake go finance. Asante sana Bwana Douglas. Bwana Ndisio. Yes. Unajua wewe umetoka mkoa wa Magharibi kwa mfano, sio? Meaning mimi nikikuhitaji it is either nikupigie simu ama nitembee pale Western kwa mfano. Sijasema unatoka Western lakini nasema kwa mfano. Kwa mfano. Yes. Nakupata. Kwa sasa hivi avenues wapo. Kuna yule mtu unajua he or she doesn't believe kwa kupiga simu peke yake. Anataka waonane na Ndisio bwana. Anataka waonane na Douglas akiwa kwa ofisi. Sijui kama unanipata. Nakupata vizuri. Haya. Sasa lazima aseme ofisi zenyu ziko wapi? Mimi nataka kuja hapo Kisii bwana, nikae kwa ofisi tukae pamoja bwana. Tukicheka ukinipatia mawaidha na pia hatimaye mimi umalizie kuni finance kama avenues. Ya, ni kweli kuna wale ambao wanauliza. Ndio. Wajua tuko ground saa hii. Na kuna kila mara tukienda kutembelea wateja wetu, wanauliza ofisi ziko wapi. Kwa sababu hiyo ni ile hali ya kwamba tulikuwa tumeshajulishwa kwa akili zetu tukikua, ya kwamba kazi yote inayofanywa lazima kuwe na ofisi mahali. Lakini unajua ya kwamba dunia inasonga tena kwa haraka sana. Mambo yanatembea haraka sana. Teknolojia inakuwa kwa Sasa kasi. kama avenues sisi tumebuild kwa hiyo teknolojia. Ya kwamba wewe ile kazi yako yote utaifanya kwa ile simu yako ambayo uko nayo. So na, ingawaje tuko na maofisa kwa ground. Ambao wanatembea, ukiwahitaji watafika. Kama unataka kuwaona. Lakini kama kwa ni ofisi, ofisi nayo hatuna physical one but tunawafikia watu because tuko nyanjani. Ndio. Ya tuko kwa field popote pale ambapo utahitaji utahitaji lakini mara nyingi sana tunatumia teknolojia. Alright. Ya watu Asante. wetu wako just kwa kukuelezea ya kwamba ni kweli unahitaji hii na hii na hii na hii, kama ni kweli unataka, kwa sababu kuna wengine ambao wanataka waone kwa macho. Ni kweli. Sasa ofisa atafika pale amuone kwa macho. Ndio. Alafu amwelezee yale yote. Alright. Yeye pia akiingia kwa mtandao atapata yale yote yako pale. Alright. Yeah. Bwana Dio, unajua wewe ni team leader. Yes. Wewe ni team leader. Yes. Na mwenzetu hapa ni regional sales Yes. officer. Yes. Kama sijakuja kwa sales hapa, wewe kama team leader. Sasa hivi mmekita kambi katika kaunti ya Migori, kaunti ya Kisii na Nyamira. Na ni kweli mko ground, mko ground, maanake ground imesema mko ground. Tuko ground. Yes. Sasa mbona kaunti ya Migori, Kisii na Nyamira? Si hizo peke yake. Lakini maanake wanasema hizo ndio sasa hivi mmefocus sana. Unajua wakati tumeingia huku Western, popote unapoingia lazima kuna mlango unaingilia nayo. Okay. Pale unapoanzia. Yeah, ingawaji Western yote tuko Western, according to definition yetu. Alright. Western si Western province. Ni Western region. Ni region Yeah, hii hiyo yetu. kubwa mpaka Hii Nyanza yote, Western yote. mpaka Kisumu. Mpaka ufike Kisumu, ufike Kakamega, ufike Bungoma, Ndio. ufike mpaka Trans Nzoia, Uasin Gishu huko kote, Yes. Kericho, hii Bomet yote. Mpaka ufike Nakuru yote tunaitanga ni Western. According Mpaka to Kisii na Nyamira, msikilizaji, ni Western region. Kisii na Nyamira sasa huko ndio nyumbani. Huko sasa ndio nyumbani sasa. Ndio. Unajua bwana Ndisho, tunataka haya maswala tuyaongee kwa lugha ambayo inaeleweka. Ni kweli. Yaani ikuwe rahisi. Yes. Manake unajua kuna akina mama ambao ni mastockist, Yes. kuna wazee ambao ni stockist. Yes. Tunataka waelewe vizuri kabisa. Manake kuna mwenye anataka kuenda kusaidiwa sasa hivi na Avenues. Yes. So nataka atuelewe kule mashinani. Yes. Yes. So amesema kwamba Kisii hamna physical office, lakini maafisa wako nyanjani. Wako nyanjani. Kila mahali utakapohitaji ulipo. Ndio. Wewe tu tujulishe uko wapi. Alright. Unataka kuona ofisa kwa macho akufanyie yale ambayo anatakana ufanye. Atakuja mahali ulipo. Asante, Bwana Ndisho. Douglas. Asomo nuwo koigweka na gwike gusie kero gokwana monte kigusia koigwera nkoro. Onye moyo physically uyo tagete goikera omwobiso ng'aki akomoikera naende Bwana Ndisho okwanire igoro ya esimi. Ng'aki esimi ye technologically egokora baka omonto anyare koba gagokonyeka na avenues. Actually ng'a Mr. Ndisho atebire. Into avenues ntobwate office. We have only one main office ere Nairobi at Westland. Hiyo ndio office kubwa. Sasa sisi ntwa abantu bono toregaiga Gusii ng'oraga niyo bokonyi bwaitu. Abantu bonsi pi no bari ground. Kiagera egento ogokora gioka nogwaka esimi. Ng'ogwaka esimi iga, ama abantu baito ababisa baito no bare. No bare in touch. Ndio. Igwaka goikera gabu immediately. Okay. Kogo support in whichever way otaete. Alright. Konyo. Maybe mnabora ro USSD, Yes. Enamba, maybe wasuri utagete kuwaka ngena avenues, alafu tuone mambo inakuaje. Mwancho motegeri chideka tuwa chiategeri ikumi koraga chinsa isato chibono mambie na oturi nabageni korwa avenues aiga ase studio. Bwana Douglas, maybe uri utagete goikera nabo bisa. Uri utagete abasikilizaji baitu uri utagete ko tubugo tonyora. Ntobwate namba landline office. But mostly ndiro konyora gwake landline office kwanyora ere busy. Ndio. But still nabo nkobae namba ya office plus mpae ni chinamba chiane. All right. Because mostly njo konyora ndi ground. And there are others. Correct. Abande mbaro. Haya basi. So oyo oraga ni konyora bokonyi boito koru avenues na bakonyora na through namba yane Douglas Bosire ere 07 03 784 635. I have two numbers, eyende ere 07 80 93 10 75. 07 80 993 10 75. Lakini namba ya office nero ye landline iyo ere 011 11 33 300. So avenue noo tore ground, ntore ready go support agribusiness. Alright. Yeah, onde Asante. bwensi otaete obokonyi noo tore. Asante bwana Ndisio. Yes. Unajua pia kila kitu kina utaratibu wake. Ni kweli. Hata pale nyumbani kuna utaratibu wa kufanya mambo. Ni kweli. Sasa huyu stockist ambayo mnamfinance ina take how long hiyo loan kuwa approved, unajua? Na akirudisha anatumia formula gani kurudisha? Anarudisha namna gani? Anawatafuta, anawapatia cash ama anaenda kwa distributor ndiye anawacha ile pesa pale? Jamani, Si hivyo. Muda wa kumfinance, okay, italingana na mambo kadhaa, ingawaje tunaweka hiyo muda mfupi kabisa. Kwanza kuna vile vitu ambavyo tutahitaji kutoka kwake. Awe ameprovide yeye mwenyewe. Kisha tupatie yale vile vitu ambavyo tunahitaji, kwa mfano kama ni ID yake, kama ni KRA ama chochote kile ambacho kitahitajika. Akishamaliza kutupatia, tutakagua sisi wenyewe, alafu ndio tutampatia. Hiyo muda inaweza kuwa mfupi sana, hata chini ya siku 7. Na sasa iwapo atakuwa amefaulu na akapata. Sasa hapo kurudisha pia ni teknolojia tu. Tunajua M-Pesa iko. Anatuma tu pale, atapewa. Baada ya kupata hiyo ufadhili, pia katika ile teknolojia ataambiwa jinsi ya kulipa. Ni kiteknolojia tu. Hakuna mtu hata atapeleka pesa kwa distributor ama ofisa kuja achukue kwa mkono. Hapana. Atalipa tu hapa. Alafu akishalipa tu tena yeye tena yuko tayari tena kuchukua nyingine. Itakuwa tu ni kazi rahisi tu sasa. Asante. Naona muda wetu unakwenda kwa kasi sana. Tuna dakika kama 5 hivi kumaliza mazungumzo. Douglas, umaita bantu mbali bakuoboa ibintu natural ngaki? Ave ni bona ogere nkongu. Bandi mbali boboete kokonywa, umaita bantu mbali boboete kokonywa. Mbali boboete kokonywa. Boboete, in fact, naende. You know wale watu ambao wanaogopa kusaidiwa, ni wale watu ambao hawapendi kurisk. Unajua sometimes hii life lazima urisk. Ni kweli. Unaweza pata kwamba huu mkopo unapata kutoka Avenues ndio utakusaidia uinuke uende ukienda kabisa. Sasa sijui utawaambia nini uzuri wa Avenues na mbona wachague Avenues, mbona wafanye na Avenues biashara. Kitu ya kwanza te- Wewe na andika Kiswahili neva. Neva alikuwa ni Kigusi. Bwana Ndisho ndiye peke yake anasema anaongea Kiswahili. Alikuwa ni Kigusi. Yeah, I'm sorry. Incha bantu gento na nyari kote ya bantu ba minto ikoro ya Avenues no koiro mkopo wa Avenues. Avenues obuya bwaye egente getangani interest yaito ne interest eri favorable era nyari gokonya omonto koegendereria bise biashara byaye. Kikoro konyora abantu abange ng'a kero naberire ground okonyora omonto aboboete ng'a gwateba. Akora akanyora arora omonto oria mwabo oria ose oria onde ere oirire omanya koira, omanya gotwara genuinity ere bono orema. Bono gwachakire komanya egento ekio. Bono gwachakire komanya egento. Kwarorire? So nake ekero natete gwa advise abanto baito ng'a Avenues interest yaito is favorable naende intwe eki tore terms chiaito ne chingiya maybe kero kwanyorire maybe naende obokong'u na Avenues maybe otara kora goaka na omokopo nabo ogoteba in time tuanalyze twamanya ng'aki tokogokonya naende ng'aki chibesa echi chigoakana. Naende obuya bwaito kama Avenues intwe biashara biri biago intwe ntotaeti guarantees ende yonsi. Ntotaeti collateral ende yonsi korwa ase ore. Obuya bwaito kama Avenues intwe egento gegogokonya ni stock eria yago obwate twakogendereria ase ebiashara. Yabona. Okay. Asante sana Bwana Ndisho. Sijui maneno yako yale matamu ya mwisho. Labda kwa msikilizaji ambaye sasa hivi ananuia kujiunga na Avenues. Ametusikiza kwa mara ya kwanza na amevutiwa, sijui utamwambia nini asubuhi hii? Yule ambaye tayari ametusikiza nitamwambia aje ajiunge na Avenues. Ndio mahali rahisi. Wajua Avenues imepatia mteja nguvu. Na tena ukiangalia katika ile hali ya kukopa na kukopesha watu pesa kwa ajili ya kufanya biashara. Avenues imeenda ikarahisisha sana. No paperwork. No paperwork. Hakuna mtu atakusukuma wewe tafuta guarantor. kuwa na sisi kwa muda mrefu like uwe na sisi kwa muda like kama tuseme wengine watakwambia miezi 6 ndio tukujue vizuri. Avenues haina kitu kama lete security nini vitu kama hizo. Yani tumefanya kazi imekuwa rahisi kwako so that wewe ufaidike. Interest pia imekuwa chini. Ya pesa pia ni umewekewa tu mkononi, wewe ndio unaweza i-access kama vile unavyohitaji. Asante sana Bwana Ndisio. Natumai msikilizaji amefaidi sana. Naona wameanza kumpigia hapa Douglas Bosire. Wacha amalize kutoka studio tafadhali, ndio mtampigia baadaye msungumze masuala ya biashara. Bwana Douglas, timaiti nkio ratebe kio mwali ratebe motegereri oria kero kende otagete gosoa Avenues. Egento natebia motegereri ng'a naika gokebeka ntu ng'a Avenues ntobaganyete tobasupport. Noko gosupport kwao naye okoba omwango obe supported. Because koba supported naende anje Avenues nkero twagotebire ng'a intwe totaete togokora iga na iga na iga otoe ebinto bita bitakeire. Ekero gwatoire ebinto bitakeire na intwe togogosupport bwango. Ng'a tokogosupport bwango na ebiashara biago ng'a bigendererete kogenderera buya. Naye buna ogokina bwango. Naye ng'a ogokina bwango. Asante. As simple as that. Alright. Labda kwa kumalizia kwa sekunde 30 Bwana Ndisio. Yes. Nyinyi kama Avenues katika upande wa Gusii. Gusii sasa I'm referring to Kisii and Nyamira counties. Mbona bwana mkachagua Enokem? Manake niliona mkifanya partnering fulani, mkisign na MOU fulani na Enokem. Mbona mkachagua Enokem na si distributors wengine? Unajua kuna ile hali ya kwamba kuna mtu mnaanza naye. Yeah, na tena kwa vile pia ni mtu amejulikana kiasi kwa hii region. Tukafanya hivyo. Ya kwamba tukaelewana na yeye. Na unajua pia kuna nini, na si yeye peke yake ndio labda tumeenda kwake, tumeongea na huyu na huyu na wengine bado wanapima temperature. Na unajua kuna wengine ambao pia wanaingia wanasema, oh, this is opportunity, wacha nitumie. But Enokem ni mtu anajulikana. Yeah, amejulikana na pia usaidizi wake umekuwa mzuri kwetu. Na pia tunaendelea pia kuleta distributors wengine kwa sehemu zingine pia, ambao pia tumeona pia wanafanya vizuri kwa hizo sehemu zingine. Asante sana. Ningependa tumalizie hapo, lakini pia sijui ningekuwa na uwezo tungechukua simu 2 3, ama labda turudi baada ya news dakika 10 hivi tuchukue simu 2 3. Hakuna shida. Itakuwa vizuri kwa faida ya msikilizaji, sio? Yeah, itakuwa vizuri. Asante. Tuko hapa kwa ajili yao. Asante. Ilikuwa tumalize, lakini tutarudi kama dakika 10 hivi, tuchukue simu 2 3 kutoka kwa msikilizaji, alafu maswali yake yapate kujibiwa. Tunawekea kitone hapo, tunarudi muda usiokuwa mrefu. Nyuma yako nyorama ya sinchira yobo kiranere Ronald Mayaka Brigadier ngusabanga tuchiandare nkwirira turi chidaika ng'a ikumi aye banga riswali ria nabo tugocha tukobe tukoja chidaika ibere iga isato erinde amaburi anyare koba gakweranirwa tuchiandare omotegereri. Hey! KCFM! Enka y'omugusi. Eredio namba eyemo, ebwato bomanyi. Enka y'omugusi, ebwato bosemia. Inka ninka, inka ninka. 94.1, yo, yo, yo. 94.1, Enka y'omugusi. Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka y'omugusi. Rwa chintanda nye chense gosi. Abantu baminto bondabasabe ng'atogenderere enchiri ibunire iga togenderere kobamika bire. Neri baganta koenda nchigosabera omwana obogima bwakwa ng'ire sana ntobwati besa. Nangosaba abarimu mbabasa goseria abana gochaka ase sababu obogima bwakwa ng'ire toremererania. Abana abakorara nyaro tata omwabo na mama omwabo barara borere okoragira kwoka akore esita. Binyoro chiparapara chiasarekire. Rasmi osugu mune gurwaru ikepara umanya konyora epikipiki egosokia ase ekogosokia gochia. Kenya. Serikali ya Kenya itafanya juu chini kuhakikisha bei ya mafuta haiendi juu zaidi. Baba alisema who has told you, who has told you that ODM is not a party that can field a presidential candidate in 2027. Hatuwezi kuwa bila power, lazima tupate power. Aya n'amang'ana amaya a Kisii FM tang'utangu chinde chionsi chitaiyo tegogoto weigwere. Abakenya nigo bachakire kororekania obwoba obonene kobwatekana na okomenta kwa amagori y'amaguta ime y'ense ya Kenya gochakera rituko ria rero ase ekerengo ekenene mono. Omonche omotegereria omweri oye David Keter nigo araretigwe koba omobuya ase obochori oboke bw'ensemo y'ebunge ya Emurua Dikirr. Naboigo omogabana bw'ekaunti ya Nyamira omosike Amos Nyaribo nigo arire eira buna chiwodi chionsi chi'ekaunti eyio nigo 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 chirachi konyora amagenderero amange goetera ase eserekari y'ekaunti eyio. Ase ayio amo nayande amange mambia bono omwanchi omotigareri nigo bono ngokoarigania erinde onyare konyaigwa ase enchera y'oboikeranu koreng'ana buna twekire ase emesa yaito y'amang'ana amayia chinsani isato chia bono mambia. Omwanchi omotegereri, bono toerera, oyaigwe buna agwateka korwa ase emesa y'amang'ana amayia ime ya Kisii FM. Ronald Mayaka. Amagori y'amaguta nigo agenderete kobaichania Abakenya abange, magega y'okomentwa rigori naende ase ekerengo ekenene gochia ase Abakenya goetera ase amagori ayio amayia araretigwe obotuko bw'okera rero. Ase amagori ayio amayia omwanchi omotegereri rigori rie diesel nigo oria amentire ase isiringi emerongo ene na isano na emo ase kera elita, Narie Petroli komenta ase ekerengo g'esiringi ikomi na isano nemo. Ase amagori ayio amayia mwanche motigereri amaguta aye ediesel ayio konya koenigwa ase akoonigwa kera ase elita emia eyemo na merongo kianda na isano nemo. Nigo bono arache koonigwa chimia ibere na merongo ene na ibere. Chingaki aye petroli ayio konya akoonigwa emia eyemo na merongo kianda na isano na ibere agochia koonigwa chimia ibere na ikomi na inye. Ariete aya nigo aratigare koonigwa Emia eyemo na merongo etano na ibere ase kera elita. Kisii FM, enka. Afya engiya chingaki bagendererete gokora amasomo abo. Omosike Nyaribo nigo boigo ariete eira y'ogochia koagacha ebirasi bia ECD ase esukuru y'oboroso ya Riomoro egotoka ase ewodi eyio, erinde gotwara ribaga risaine gochia ase aborokigwa gosoma mochando onde bwensi otaiyo ase esukuru eyio. Ekero mwanchorete, naende mbuya mono, kemera nayang'ire chikura chinyinge ase Kitutu Masaba. Ning'iranie okoboko maradufu. Mwaigure? Abana banyore akarongori kabakinie obongo, kabae chinguru. Eria kabere, abana baanse gosimeka digital learning, basome chikompiuta na bagokina gochia igoro, ense bono gochia motwe iga ere ye chikompiuta, ebinto bikorokwa artificial intelligence, onyore bakebwatire korwa bono. Amang'ana ayio mwateba eprimary eye, ri'omoro primary school, inche ng'agache ebirasi bibere bia ECD, bibwate chichoo, bibwate etangi y'amache, naende ntoroisie ekona iga ase erongori ekoroiserwa. Igo ogenderete gotegerera amang'ana amayia korwa Kisii FM, enka y'omogusii. Ekiama gekorokwa Maendeleo Chap Chap mwanche omotegereri nigo giakanire buna nkeri gochia kobunwa erinde kobwatana na keria kia UDA bosio bw'obochori obonene bw'omwaka ogocha. Korwa okoraria okwo omoriki omonene bw'ekiama ekio Wilfred Nyamu nigo atebire buna ekiama ekio nigo gia Giakorire okonacha okwo magega y'okonyora ogosugumwa okonene korwa ase ababwatani b'ekiama kia UDA, buna ekiama ekio kebunwe na kobwatana amo na keria kia UDA, egento baakanire bororo. Ekiama ekio nigo gekoragwa nomowaziri bwa abakori emeremo gose Labour, Omosike Alfred Mutua, Oyio ore oyomo ase ababwatani ase eserekari ya Kenya Kwanza. Aya nigo agocha chingaki yabere gekoigwekana buna ekiama kia UDA nigo keganetie ebiama bionsi bire inse ya Kenya Kwanza gochia kobunwa na kobwatana na UDA bosio bw'obochori obonene bore bosio omwaka ogocha. We are aware of members of certain political parties under the Kenya Kwanza coalition who have folded their political parties to be swallowed by the United Democratic Alliance. We have also been requested to fold our party and to be swallowed by UDA and become part of the UDA as, a, as part of the ongoing coalition realities. After weighing all options as a party and evaluating the current state of, of our nation and the development plans of the current Kenya Kwanza coalition, we have listened to the ground and evaluated the role of Maendeleo Chapchap. Maendeleo Chapchap will not fold and it will continue to operate as a freestanding political party but remain a member of the Kenya Kwanza coalition. Mwicho motegereri nigo ekiama ekio kiararirie buna nigo kerachie kobabeka abarwanereria b'ebirogo ao ao ase chinsemo chionsi ime y'ense ya Kenya ase obochori obonene bw'omwaka ogocha. Maendeleo Chapchap Party will in the forthcoming elections 2027 be fielding candidates for all elective positions which includes but not limited to governors, senators, members of the National Assembly who includes women, women reps for the counties, representing, representing various counties, and members of the county assemblies nationwide. We ask those interested to vie and win with a democratic and development-minded political party to prepare themselves to be candidates for Maendeleo Chapchap in the forthcoming elections. Igo ogenderete gotegerera amang'ana amayia korwa Kisii FM, enka y'omogusii. Omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya South Mugirango ime y'ekaunti ya Kisii, Mosike Silvanus Osoro, nigo aboririe abamenyi b'ensemo eyio gochia kobwatesia eserekari erabisia ase bono erinde konyora amagenderero obochori obonene botarakorekana omwaka ogocha. Gokwana chingaki arenge korata amagenderero ao ao ayio achakigwe ase ensemo eyio anene oborosia bw'ecollege ya KMTC ase ensemo ya Nyangweta rituko rigoro. Mosike Osoro nigo aboretie abanto b'ensemo eyio kogenderera koba abatoereru ase ekeria atebete buna siasa nigo chikare omwaka ogocha ime y'ense ya Kenya ase bono iga ribaga rirure ri'ogokora emeremo gochia ase abanainchi. Omosike Osoro nigo boigo abairaneretie Abamenyi be chinsemo echio ng'a mbuya mono ase okomoarigania omorai bw'ense ya Kenya ase ensemo eyio chingaki akorete aro ase orogongo rwa Gusii. Abwo asaenegeti buna amagenderero onsi achakigwe ase ensemo eyio nomorai bw'ense nigo arachie gokorekana na koera ase enchera y'oboikeranu. Natebie abagirango bachore ng'ake siasa ere rahisi, gose mbaretere amagenderero. Siasa ere rahisi neye okorama omopresident. Montoki. Morame kweli kweli. Nimaete korama omaete. Naende omonto taiyo agosibia omaete korama kobua osoro. Ndache mochori kweli kweli. Kogicha tonsaba pare ekiagera nere okorua tingomochiera ng'a inkorusia ee. Bono siasa eria ere rahisi nero yokorama epresident alafu mong'o ntoki ng'a oo nere omoremu okorama epresident. Oo nere okomotebia sijui ng'a okomorama na okomuonchora mokeroka ekeene inche rinde komorama. Abagirange nabatebie banchorere morame lakini bansaba chibesa ngochia komosaba chi MTC eye. Lakini onye ingochia komosaba bantige nkore siasa yane. Ndarosie chipara echi chiere. Tomanye kogoa amang'ana amang'ana a siasa. Kombele tutajipanga ebinto ebi monya goteba sijui nini nini eira ebinto bia Nyasaye. Epara eye tokorosia iga enchera teiyo omonto one term nachaete. Oyo otuta amo nachaete ororo, tiga toraerosie eraeteka ebinto ebi binde baadaye, torarike abana, torakore ebinto buna ebio, torarosie MTC eye. Lakini togochora siasa ere rahisi, obe ogirango naende ngotigera tore magega, lakini buya abagirango batagete amagenderero, mbatagete siasa eye. Naki mogoteba, Osoro irenga? Osoro irenga? Osoro irenga? Igo ogenderete gotegerera amang'ana amayia korwa Kisii FM, enka y'omogusii. Abarai ao ao nigo bakageria gochia goikerana ase omosangererekano bw'okomoenia ng'ina omoseneta bw'ekaunti ya Kisii, omosike Richard Mwami Monyonka, nyagosira omong'ina Teresia Omoke. Omosangererekano oyio orakorekane ase chinsemo chi'omogobani o Monarch ime ya Mosocho rituko ria rero. Rituko ria igoro omosangererekano bw'amasabo nigo okorekanete ase chinsemo chia Nyabururu, omonche omotigereria bw'ase abarai ao ao ebaruete okoboria gochia ase bonsi barachie goikerana ase ase omosangererekano oyio koenekia obotoereru obonene na koenekia omorembe ngochia ore gokorekana ase ensemo eyio chingaki abarai ao ao ebarabe eba agosangererekana ase ensemo eyio erinde komorera omong'ina Teresia. Tuna mwaka mzima na kuzungumza siasa na kuipiga siasa hii. Kesho ni siku moja ya mama, kuwe na heshima na kuwe na furaha katika hafla ile ya kumlaza mahala pema. Senator is my brother, nonya nere I cautioned him, I met him, I cautioned him nkamotebia let's avoid politics eria egochia kogecha chinkoro because omong'ina oria tarenge mwanasiasa na obiarete omwanasiasa. Nchera teiyo torang'ee gochia koreta siasa, onye totagete siasa tiga tokore amatanga, mambia aye torangerie omokutano tokore siasa ororo, onye nokorama toramane. Lakini egento gioka ngosaba, egento keria gavana agokwana, ntokora siasa mono ase mambia tekaiyo, ntoike ekiwango gete tokoramana, yaani toroche ng'a mambia mbogokia. Igo ogenderete gotegerera amang'ana amayia korwa Kisii FM, enka y'omogusii. Chidakika chiabutukire na ikomi na inye omwancho omwao tegerera igoro ye chinsa isato chia bono mambia. Na inche buna ontagete nyakorere ase enchera y'ogoikeranu koreng'ana buna atwekire ase emesa yaito y'amang'ana amayia. Mbuya mono ase engencho gwachora koyategerera ime ya Kisii FM, enka y'omogusii. Genderera gotegerera naende toumerane chikoba chinsa inye koretera yamo nayande amange ase enchera y'obweng'e. Erieta riane nigo nkorokwa Ronald Mayaka. Omoerio bw'amang'ana amayia buna aretwe asore na Kisii FM, enka y'omogusii. Eye n'Kisii FM, enka y'omogusii, ebirengo bi'emerongo kianda na inye enuguta eyemo. Aye nomotegereri bw'eredio ya Kisii FM, ime y'ekaunti ya Kisii gose ekaunti ya Nyamira. Ekisii FM yachire kuma. Noganeti gotoma amatangazo gocha ase eredio ya Kisii FM? Bono nabo gotonyora goetera ase abachenti baito abwo bagotoka ase chinsemo chikobwatia. Chinsemo chia keroka, nyora omoachenti oito ime y'eduka ya Ondari Enterprises, eyio egotoka ase epaara ya Kisumu ndogo, chinsemo echio chia keroka. Aye nomomenyi bw'ebunge ya Bomachoge Borabu, totarere ase ofisi yaito eyio egotoka ase omochie o Kenyenya, ang'e ne stage, ime ya Jaribu Ways Filling Station. Na baria bare chinsemo chia Manga Top, nyora omoechenti o Kisii FM ime y'eduka ya Corporate Hamas, event. eyio ere mbarabare negetaseni ki'amanyanyimbo kia Manga. Kisii FM, enka y'omogusii. Genderera gotegerera Kisii FM, eye nero. Enka y'omogusii. Eredio namba eyemo ebwate obomanyi enka y'omogusii ebwate obosemia inka ninka eh, inka ninka 94.1 yo. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state of the art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once in a lifetime event, trust Kisii FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Visit our website at www.kisiifm.co.ke or contact us on 07 21 28 78 28. Kisii FM Digital, enka y'omogusii. Are you ready to capture the moments that matter? Look no further. Introducing the ultimate solution for all your video coverage, live streaming, photography, and drone services. At Kisii FM Digital, we believe that every moment is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments, we make them come alive. With our cutting edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering or a large scale production, we ensure that no one misses out on the excitement no matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once in a lifetime event, trust Kisii FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Visit our website at www.kisiifm.co.ke or contact us on 07 21 28 78 28. Kisii FM Digital, enka y'omogusii. Are you ready to capture the moments that matter? Look no further. Introducing the ultimate solution for all your video coverage, live streaming, photography, and drone services. At Kisii FM Digital, we believe that every moment is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments, we make them come alive. With our cutting edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering or a large scale production, we ensure that no one misses out on the excitement no matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once in a lifetime event, Ninde nabageni aiga omwanchi omotegereri korwa ase ecompany ya Avenues eh, bakorwa megeria amaya sana naye buna orakonyeke buna estockist eh, erinde eh, koegwa eloan eragosukie kogenda ekerengo kende. Nonde aiga ase studio na Douglas Bosire iga are regional sales officer eh, boigo nonde na Joshua Ndisio eh, oyo iga are eh, regional team leader eh, ase orogongo orogare rwa Western Kenya. So omochie omotegereri, eh, tiga nkwariganie ase ensemo y'omoerio kegima ye chinkwana echi, eh, kera bobisa abatayari nabo bare iga ase studio. Mm, nabo ntagete nkoe chinamba chiane chie studio iga iga, eh, naende mbono onye- onye mbono aye okore koigora eradio yao, eh, inyore egento togokwanera omoanchi omotegereri igo togokwanera eh, ecompany ya Avenues. Enamba ye studio iga iga, eh, iga ere 0706 18 18 eh, 22 mm, nere namba gotwakera iga ase eh, ase studio eh, ne namba ende iga ere 0796988630 eh, eya sms iga ere 07 eh, 91 eh, 088922 eh, goika ochakere rita mominchori imi nari torarore sms yao ase obwango aiga ase estudio eh, kotokona eh, kobwata chisimi aiga eh, karibu tena sana bwana ndisio eh, kwa mazungumzo haya tena ikiwa ni awamu ya mwisho eh, boigo karibu sana Douglas Bosire eh, ekero togenderete gosuka bosio lakini rende mbari bagoteba iga iga ng'a eh, ng'aki motakoira egetambokero eh, mokonye noe na aba bande bagokora ebiasara ekiagera abanto mbare okonyora bakoonia egento ekemo gioka mm, nonye tari chibando abande mbare bakoonia bagokora ebiasara bia obori eh, ching'ende eh, ntokwana igoro ya cereals so eh, mbatagete ko understand buya ng'a eprocedure ya barabwo gokonyeka nereri eye eh, bagoteba ng'a ntochiete tokwanere buya eh, igoro ya barabwo ng'aki bakonyora ng'aki ng'aki bago bakonyora ya ogokonyeka oko gose eloan eye. Okay, mbuya mono ase omoraria ase riswali erio, ng'a kwa riswali riria riaborirwe buga. Abanto aba bagodeal nebinto aba ng'a chikasoma echi chibwate serious ng'a bagodeal ng'a gwatebire obori, chibando, ching'ende, that is part of agribusiness. Na abanto aba intwe nabo tokobasupport. Na enchera toranyare kosapotia abanto aba, ritang'ani, onye togosupport totebe omonto obwate esiri ya obori, gose obwate esiri ya okoonia ebituma, gose obwate esiri ya. ye ching'ende. Egento egetang'ani, nabwate permanent structure, totebe onye gakoenda ogore obori bori, oborenta, obobeke ase permanent structure yaye, abegete ase ebiashara biaye, korwa iga abwo nanachete elicense ya ogokora ebiashara eye, omonto oyo nkomosupport tore. Okay. Yeah. Igo tari ng'a omonto atebe nakabwate esito aria bwoyeka. Tari ng'a atoke gakabwate esito iga aria bwoyeka. Oyio ntokonyara komokonya. Okay. Goika esito eye aye anyebeke in a permanent structure, anye nachere elicense, twamanya komanya ng'a omonyabiashara oyo totaete gosupport are gose nkeumbu, esito yaye ere ase gete keumbu maega, enacheire elicense. Okay. Oyio nabo tokonyara komokonya. Yeah. Alright, asante sana eh, ase eng'encho y'ogoclarify buya omwanche omotegereri bono tiga tokoe ribaga naye nabo gotwakera esimi iga ase studio eh, erinde onyare koba gokobori ribori riao ng'irore enamba naende iga ere 0706181822 eh, nabo igo 0796988630 eye nere enamba ogotwakera iga ase studio at the same time eh, nabo ogotorikera sms nabo tokonyara koba togochisoma iga iga ase studio Enamba ya sms iga ere 07 91 088 922 chaka nerita mominchori ime nario erabe rahisi korora sms yao korwa iga ase studio ase emambi ya bono. Cha tuchukue simu mbili tatu alafu ndio tumalize awamu hii. Eh, okoba omweng'e sana ekero gotwakera esimi iga ase estudio, aye aka esimi, genda ase ribori riao rioka naende goika obe serious ekiagera eye nere enchera eyemo naye oranyare koba gokomanya ng'aki okonyara koba eh, kogokonywa ekiagera abobisa ekero baikire aiga ase estudio igo baikire ase eng'encho yao. Enka y'omogusii hallo. Bwakire Titus? Bwakire buya. County neye ya Keroka rogoro aiga. Yes. Nare koboria abaofisa abwo ng'a totebe serious mbwate nekewango keng'ana ng'aki ngotwara bamanye gonsupport. Ribori rinde ria kabere. Yes. Gatoka nimbwate ebirengererio biogochaka timbwati enchera yogochaka. Ehe. Tongotorengereria bare gose erasima ntware ritang'ani. Okay, asante. Swali nzuri sana. Origia sana otebire ng'a ng'aki ah, ng'aki atakeire ekerengo keng'ana. Eh, onye cereals abwate ng'aki atakeire ekerengo king'ana momanye komokonya naende eratoka ngochaka are bono eh, mnaweza mkasa mkamsaidia vipi anauliza kwamba kuna mwenye anaanza sasa hivi eh, kama ni agrovet To provide you with an unforgettable experience. Visit our website at www.kisiafm.co.ke or contact us on 07 21 28 78 28. Kisiafm Digital, Enka Yomogusi. Are you ready to capture the moments that matter? Look no further. Introducing the ultimate solution for all your video coverage, live streaming, photography, and drone services. At KCFM Digital, we believe that every moment is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments, we make them come alive. With our cutting edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering Okonyora abanto aba Or a large scale production. as evidence ng'a naakanete. Mm. Bono intwe ebinto bire nabio tokogenda twarigereria twarigereria estatement eria yaye mostly twanyora ng'a kiagokora ki? Ng'a kiagotransact chibesa echi chia ebiashara biaye. Twamanya koba able twamanya ng'a omonto oyo bono ase kuringana na esteri akoonia yaye nabo tokomochakera ekewango kere around maybe 100,000 ama 200,000 nabo tokorigereria igo. Right, asante sana Bwana labda tukimalizia, what are the minimum requirements eh, ambayo labda stockist anafaa kuwe nayo ndio ya qualify kupata kupata loan kutoka kwenu? Asante. Si stockist peke yake, hata wale ambao wako kwa biashara zingine za agribusiness. Yes. Ya, kama wale nimesikia cereals, ingaje sisikii lugha but cereals kanaka cereal kametokezea hapo. Yes, cereals ziko pale. Tulikuwa nazungumzia mambo na wimbi, maharagwe, Yeah, yeah, mahindi. hizo zote ni cereals, eh? Yes, ndio tulikuwa tunazungumza. Eh, eh, ya, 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 ya. Hata wale wako na egg depots. Yes. Wale wako kwa butcheries. Yes. Au wote tuna wa finance. Hiyo hiyo value chain yote ya Mtu ako na butchery pia anasaidiwa? Yes. Kabisa. Huyo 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 si unajua hawa hii nyama inauzwa sinatoka kwa wakulima. Ndio. Eh, sasa si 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 stockist peke yake. Yes. Nilikwambia wale ambao wananunua kutoka kwa wakulima na wale ambao pia wanauzia, unajua stockist wanauzia wakulima. Ni kweli. Alafu kuna mkulima akishafanya hiyo mambo yake yote ikakuwa mzuri, sasa anauza. So utapata bucha anaenda kununua kwa mkulima nyama, mbuzi, ng'ombe, nini, akuja achinje. Hao wote tunawashughulikia. So, But sasa okay, okay. So wabucha, wabu, sasa wabuchari anasaidiwa aje? Sasa okay, kuna minimum requirements kwa hao watu wote. Yes. Ambao tunasema unajua mtu wa bucha tayari yuko kwa permanent structure. Kwa sababu bucha haiuzwi nje hapo, lazima atakuwa ako mahali amejenga. Kweli. Ya, hata mtu wa egg depot hautampata akiuza tu mayai. Egg depot imewekwa nje, ako na ka permanent place pale. Lazima uwe umekuwa stationed in a permanent place. All right. That is one. Number two, uwe umefanya hiyo biashara kwa mwaka plus, mwaka mmoja na ndio maana tutasema ya kwamba avenues haikuji kureplace ile capital yako, but inakuja kukuongeza hili ya kwamba kama demand iko nyingi na uwezo iko chini, huwe unaweza kumit hiyo demand. Kwa sababu unajua ya kwamba kila mtu kila siku lazima atumie zile bidhaa za agriculture. Lazima atakula chakula ambayo imetoka kwa shamba. Then number three, ka baada ya hiyo then tutaangalia, je, uwezo wa biashara iko namna gani? Ndio itatupatia ile nafasi ya kupatia limit kwa kuangalia maybe statements. Unakuwa ukifanya biashara, ujue uweze kuja tu niambie nimekuwa nikifanya biashara. Kuna evidence, statement yako itaonyesha evidence maybe ya Mpesa, statement ya bank, uko na till inapitishwa pale watu wakilipa. Tutaona hizo zote, alafu ndio itatusaidia kujua kwamba uwezo wa hii biashara ni hii. Yeah. Alright. Yeah. Asante sana. Labda kwa kumalizia na Douglas. Douglas, unajua pia hawa wafanyibiashara, kuna wengine unapata mtu ako na agrovet, lakini agrovet yake ni kidogo. Ukiangalia kwa stock yake, unaona shelves, unaweza hesabu dawa ziko pale, lakini amekaa zaidi ya mwaka mmoja. Hivyo kwa duration amequalify. Amequalify, yeah. So sijui kutoka hapo yeye atasaidiwaje. Labda juu anataka ainuke, labda amejaribu hii biashara kidogo imempiga chenga, kwa sababu amesikia Avenues, anataka kidogo asaidiwe angaa shelves zake zijae pia. Mbe mono ase riswali erio, actually twaratarire Gusii, nabo konyora most of the customers very willing tobasupport ase biashara. Ng'a gwekire kobora nabo konyora kwenda kwanyora ya agrovet, egento getang'ani permanent structure iko noere already, lakini gokorigereri kwanyora ng'a gwateba chishelves they are empty. Kwanyora mbabwati stock isaine. But now pamaya gotobori bono ekio kwanyora ari willing kabisa. Na yeye ni stockist. Na yeye ni stockist. But bono according bono Avenues, egento maete tokorigereria intwe twamanya gosupport customer is the turnovers chiaye. Ng'aki biashara ebi biaye akobionchoreri, ng'aki agokora ki, ng'aki akoni. Actually eki naki egento kegodetermine in the most cases, because ntokogenda to support, of course ye twanyorire omonto oberere for one year tabwati. Kwa issue ya madawa, vitu kama hizo, huenda siku moja tukafika hapo. Yeah, but kwa sasa siwezi kupeana promise ambayo haiko. Because we are licensed to do agribusiness financing. Yes. Yani ile wanasema kilimo biashara. Ni kilimo biashara. Kilimo Ndio biashara. Kiswahili sanifu. Ni kweli. Mufti. Kwa sababu ya muda, tunaweza tukamalizia hapo kwa leo. Alafu nafikiri next time tutapanga nyingine, alafu tuje tuzungumze kabisa na wakulima pamoja na wafanyi biashara. Tujue vile ushirikiano kati yao na Avenues utabadilisha maisha yao. Ni kweli. Nimesema asante sana Bwana Joshua Ndisio. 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 Ai. Jina nzito sana. Nasema asante kwa kupata muda wako kuja angalau kuzungumza na mteja, pia msikilizaji wetu ambaye pia ni mfanyi biashara, of which tunatumai kwamba next time pia utapata ama mtapata wakati mje muendelee kuzungumza na wao. Sasa sijui Douglas, tunafungia hapo, una kipi cha kumalizia? Kitu yenye naweza sema, we all welcome you, wateja wetu wote wa Kisii, Nyamira, Kilgoris, hizo side zote, we are ready to support you as you grow. All right. Asante sana Bwana Ndisio. Ya, ni vile tu Douglas amesema, tunawakaribisha wote. Yule yeyote ambaye anafanya biashara hizo ambazo nimesema, iwe ni kuna agrovet, mayai katika hiyo poultry, also dairy, unauza maziwa, tena hata wale wako kwa butcheries, and any other, and even those who wako kwa green groceries ambazo ziko station and it is a formal business. Wote tutawasaidia na tunawakaribisha. Wapige hizo namba zetu ambazo zilipeanwa na tutafika pale. Yes. Na ndio tukio mwali na gokire korora some calls. Na na nyorire call ya from Keroka. From a gentleman mwenye anataka financial support ya butcher. So ni kama hawakuwa wameelewa kama Eh, sasa ndio- biashara ya chibuchari pia is part of Mm, agribusiness. mm, kweli. So I'm ready, nitatembea huko. Asante, So najua thank you mko very ground. much. Let your calls come. Alright, asante sana eh, watakupigia eh, ni ile tulioweka break kidogo wa- waache utoke studio alafu ndio mtazungumza ndio ukuwe na muda eh, mzuri wa kuzungumza na wao Asante. so bwana ndisio bwana eh, douglas nawatakia kila laheri nimesema asante na wacha mbarikiwe mpaka next time Asante sana. asanteni sana mwancho motegereria buna bobisa ase ecompany ya avenues na otogokorera gabwo imoki getambukiro rimo rikwa jukwa atua mara moja eh, ayebwatana na avenues na bakogokonya usukogende getambukiro kende eh, nawe pia utamshika mwingine mkono sasa ngero nirandana chiri bwire sana tiganyibwatoka ase enchera yobwagare kabisa uipate vile inafaa nyang'wono egento kiaba nasungusia.